خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. Цул тӀаьхьа المختصر في تفسير القرآن الكريم буьйцуш дара вай. Сурат Къурайш. Къурайш бохург, Къурайш тайпа ду кхузахь дуьйцург. Уьш бу кхузахь буьйцург. Сура маккия, Маккахь хӀиджрат дале доьссина сурат чекхдолу. Сурат Ӏалашо ша ду. الامتنان، الامتنان على قريش. الامتنان АллахӀа дина долу дика ду кхара Къурайшана, وما يلزمهم تجاه ذلك. Царна тӀехь дерг, оцу Дала Дела шайна делла долу, дина долу диканна дуьхьал цара дан дезарг. تجاه аьлча, цунна дуьхьал болу ду, مقابل، مقابل ذلك. Тафсирангахь дуьхьал маьӀна доккхур вай. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. Илаф церан барт хилар, церан уьйр хилар боху ду. Оцу Къурайшийн уьйр дуьхьа. لإيلاف оцу тафсире тӀехь дина долу маьӀна царна дӀагӀур ду вай. Церан Къурайшийн хилла болу барт буй, и бахьана долуш. إيلافهم, церан уьйр, церан барт, церан хилла уьйр, رحلة الشتاء والصيف. Цара лаьцна уьйр, шаьш беш болу некъ буй, Ӏан тӀехь беш болу некъий, аьхкан тӀехь беш болу некъий, йохк-эцар, йохк-эцар эцна. Оццул дина дика, дика хӀума шайна дина хилча АллахӀа. Церан барт, царна юкъе барт а бина царна, иштта царна йохк-эцар еш некъ атта бина царна, цунна уьйр лаьцна цара. И бахьана долуш, فليعبدوا رب هذا البيت. Оццул Дала шайна дика дича, Ӏибадат дойла цара Делана, хӀокху цӀийнан Делан, Далла, КаӀба ду кхузахь дуьйцург. الذي, ша волу и АллахӀ, أطعمهم, бузина волу, من جوع, мацаллах, мацаллах уьш хьалабаьхна волу, وآمنهم, уьш маьрша баьхна волу, من خوف, кхерамах. Тафсир дуьйцур ду вай. لأجل عادة قريش وإلفهم. Дуьхьа, Къурайшийн Ӏадат дуьхьа, церан уьйр барт дуьхьа, цара лаьцна йолу уьйр. رحلة الشتاء إلى اليمن, цара беш болу некъ Ӏан тӀехь Йемене, ورحلة الصيف إلى الشام, иштта аьхкан тӀехь цара беш болу некъ шайн йохк-эцар эцна. Шема آمنين, маьрша болуш. فليعبدوا الله, цара Ӏибадат дойла АллахӀа. رب هذا البيت الحرام. Ша волу и АллахӀ Дела, хӀокху цӀийнан хьарам, хьурмат долу цӀа ду-кх иза КаӀба. Цунна Дела волу ша, وحده, цхьаъ волу. Иза бен оцу КаӀбатан, сийлахь КаӀбатан Дела вац. الذي يسر لهم هذه الرحلة. الذي, и ву-кх и АллахӀ, атта дина волу царна هذه الرحلة, хӀара и некъ. ولا يشركوا به أحدا. Цундела ширк ма дойла цара, накъост ма войла цара Делаца цхьа а хӀума, цхьа а. Оццул шайна дина долу диканаш дича, АллахӀа царна Ӏибадат дойла цара, накъост ма войла цара Ӏибадат тӀехь цунна царна цхьа а. الذي, ву и АллахӀ, أطعمهم, уьш бузина волу, من جوع, мацаллех. Мацаллех кӀелхьарбаьхна волу, бузина волу. وآمنهم, уьш маьрша баьхна волу, من خوف, кхерамах. Муха кхерамах маьрша муха баьхна уьш? بما وضع في قلوب العرب من تعظيم الحرم. Ша дилларца Ӏарбойн дегнаш чу и хьарам еза меттиг юй, иза езар, еза хилар церан дегнаш чу диллина цара Ӏарбошна. وتعظيم سكانه, иштта бахархой, хьарам тӀехь, еза меттиг тӀехь бехаш болу бахархой, уьш базбар, церан сий дан АллахӀа даг чу диллина. Цундела КаӀбат тӀе уьш кхета ца хилла кхиболу Ӏарбош. Оцу КаӀба ларуш болу къурайшина цара сий деш лалораш хилла цара. Кхечахь вовшах тӀемаш беш, вовшах пайда уггар пайда мел боцу бахьана долуш, цалла тайпанаш вовшах лелаш бойуш ма хиллий цара. Амма къурайшийн хьал иштта ца хилла. Царна кхиболу тайпанаш, къаьмнаш болу кхерамаш ца хилла царна. ХӀунда аьлча АллахӀа оха кхиболу Ӏарбоша даг чу диллина хилла хьарам меттиг, еза меттиг, хьурмат долуш меттиг ю, цигахь церан бахархой, цу Ӏумрал деш берш, уьш беза нах бу бохуш, иштта церан болу лерам уьш базбар чу диллина хилла аьлла. Суратул МаӀун. МаӀун юхалуш, юхалургаш хӀума яц, диг далахь, яй балахь, и юхаза юьйцур. بسم الله الرحمن الرحيم. Боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: أرأيت الذي يكذب بالدين. Хьуна вайзарий, хьуна хаьий, ша хилла верг дин хаттар, дин боху кхузахь лууш дерг жаза ду. Бекхам хилар. Къематдийнахь АллахӀа вай дуьнен чохь мел дина хӀуманна хьесап дийриг хилар, и харц деш верг. Вайза хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فذلك, иза ву хьуна боху, الذي, ша верг, يدع اليتيم. Цо им дӀатоту цо, къахкаво цо, човхо цо, бобер човхош верг ву иза боху. ولا يحض على طعام المسكين. ولا يحض аьлла. Цо тӀе ца хьоьгӀа миска стаг варий, цунна вузвар, цунна яа мелар тӀе ца хьоьгӀа цо. فويل للمصلين. Ма дакъазло ю ламаз деш болчарна, муха дика ламаз деш бу уьш, АллахӀа дуьйцуьйту тӀехь долу аятехь. Ша ву ламаз деш вац, амма ламаз дешах цхьа нах бу уьш, цхьа сифат нах. الذين, шаьш берш, هم, уьш бу уьш, عن صلاتهم, шайн ламаз тӀехь, ساهون, къалам боцуш ду цара ламаз. Лар ца до цара, боху церан. الذين هم, уьш бу уьш, шаьш берш, يراءون, шаьш ламаз дечу хенахь, цара мотталуш лелайо цара. Делан дуьхьа ца до цара, нахана шаьш дагайтарш до цара. ويمنعون, ла а ца ло цара, الماعون, юхалург, пайда мел боцу хӀума а ца ло цара. Кхин наха цхьаъ яа веача, диг даа веача, яй баа веача, жӀов яа веача, иза а ца ло цара. Тафсир, Суратул МаӀун, маккия, Макка доьссина дора, и тали. Цу сурат хьалхашка ду: بيان أخلاق المكذبين بالدين والآخرة. Оцу сурат хьалхашка ду билгалдаккха эхартахь хир болу хьесап, эхарта иза харц деш берш буй, церан гӀиллакхаш билгалдаккхар ю кхуьнан Ӏалашо. ХӀунда? تحذيرا, хьо ларвеш, бусалба ларбеш, бусалба наха царах тера хиларх. وتشنيعا, ирча хилар гойтуш, ледар хилар гойтуш, على الكافرين, керстанашна лелош долу хӀума дарий, царна иза чӀогӀа ирча буьйр хилар гойтуш. Тафсир боху. أرأيت الذي يكذب بالدين аьлча маьӀна хӀун боху? هل عرفت, хьуна вайзарий, الذي, ша верг, يكذب, харц деш, بالجزاء, хьесапа, يوم القيامة, къематдийнахь хир долу. Вайза хьуна боху. فهو, и ву хьуна, ذلك, ша верг, ذلك الذي, иза ву хьуна иза, يدفع, дӀатотту цо, اليتيم, бобер, بغلظة, шога, къоршаме, عن حاجته, шен хьаштах. ولا يحث نفسه, ша шега ца хьоьху цо, ша ца до цо. ولا يحث غيره, кхечуьнга тӀе ца хьоьху цо, على إطعام الفقير, миска стаг вузваре ца хьоьху цо боху. Цу тӀе ца кхойкху цо. فهلاك, хӀаллакьхилар ду-кх, وعذاب, Ӏазап ду-кх, للمصلين, ламаз деш болчарна, муха деш берш, الذين هم, шаьш ламаз деш берш, عن صلاتهم ساهون, шайн ламаз тӀехь цхьа а тӀалам боцуш ламаз деш. لا يبالون, бала бац церан, بها، لا يبالون بها, бала бац церан шайн ламаз царна, حتى ينقضي وقتها, цуьнан хан дӀаяллалц. ДӀаяхча, ца яхча бен ца хета царна. Шен хенахь ца до цара. الذين هم, уьш бу уьш, يراءون, моттаргӀанаш лелош, بصلاتهم, шайн ламаз тӀехь, وأعمالهم, шайн Ӏамалш тӀехь. ولا يخلصون العمل لله. Цара цӀена АллахӀана ца йо цара и Ӏамал боху. ويمنعون, ца ло цара, إعانة غيرهم. Цара шаьш а муххале а ца лора цара. Амма кхечара, кхин стаг цхьа, стага, мисса стага гӀо дан гӀерташ хилча, цунна цхьа юха кумел гӀерташ хилча, цунна и гӀо дар, иӀана, цу гӀо дар дуй, иза, и гӀо а ца дойту цара, цунах а юхабаьлла цара. بما لا ضرر, цхьа а зе хир доцуш долу гӀо дуй, في الإعانة به, и гӀо дича. Суратул Кавсар. Кавсара цхьаболчара хи ду аьлла иза. Ялсаманчу АллахӀа пайхамарна делла, цхьаболчара الخير الكثير, дуккха долу дика ду иза. Делахь Ӏеламнаха шадолу цхьаьна чу доцург аьлла. Дуккха дика ду, дика ду иза, диканех дуккха АллахӀа цунна делла долу и Кавсар аьлла. ХӀокху сурате Ӏалашо хӀун ю аьлча, منة الله على النبي. АллахӀа дина долу дика шен пайхамарна, صلى الله عليه وسلم. وقطع سبيل المبغضين له. Иштта некъ хадабар пайхамар ца везаш болчарна. ТӀаккха тафсирехь, хӀокху дуьхьа аят дуьйцуш ду: إنا, баккъал оха, أعطيناك, делла хьуна, الكوثر, дуккха дика делла хьуна. فصل, хӀокху хьайна делла дуккха хьуна дика дина хилча, дуккха дика дина хилча пайхамарна. فصل لربك, ламаз де хьайн Делана, وانحر. Иштта ахь урс хьокхучу хенахь хьайн Дела АллахӀан цӀарца хьакха иза боху. Ламаз а хьайн Далла де, урс а, къурбан урс хьокхучу хенахь хьайн Далла хьакха. Ӏибадат ма дай, къурбан урс хьакхар, ламаз дар, шадолу Ӏибадат АллахӀана бен хила йиш йолуш дац боху. إن شانئك, баккъал хьо ца везаш верг вуй, هو الأبتر, иза хаьдда массо а дикачу хӀуманах. ТӀаьхьенах, кхидолу мел дика хӀуманах. Тафсир дуьйцуш ду. إنا آتيناك, баккъал оха делла хьуна, أيها الرسول, хӀай Делан элча, الخير الكثير, шорта долу дика. ومنه, оцу диканах ду хьуна, оха хьуна делла долчунах, نهر الكوثر, Кавсар олуш долу хи, тата, في الجنة, ша долу ялсамани чохь. فأد شكر الله, кхочушде АллахӀан шукр. على هذه النعمة, хьайна АллахӀа делла долу ниӀмат бахьана долуш. Оцунна дуьхьал АллахӀан шукр де. Муха де ахь и шукр? أن تصلي له وحده, ахь ламаз дар цунна шена цхьанна, وتذبح, иштта урс а хьакхар. خلافا, тера ма хилалахь боху. Хилла долуш хилла ахь деш дерг, لما يفعل المشركين, мушрикна лелочун хилла йолуш, цунах тера догӀуш доцуш. ХӀун ду цара лелош дерг? من التقرب, герга боьлхуш, لأوثانهم, шайн цӀушна Ӏибадат деш, بالذبح, урс хьакхар царна. Цара лелош боху ма лелабе ахь, АллахӀа цхьанна бен ма хьакхалахь урс, Делан дуьхьа бен. إن مبغضك, баккъал хьо ца везаш верг, هو المنقطع, иза хаьдда ву хьуна, عن كل خير, дика мел долчунах. المنسي, вицвелла ву хьуна иза, الذي, ву-кх иза, إن ذكر ذكر بسوء, нахана вицлур ву хьуна иза. Хьахийча хенахь вочу агӀор хьахо вац. Абу ЖахӀала, Абу ЛахӀаба, пайхамар мел ца везаш ву, муха хьахо вай? Вочу агӀор ца хьахо вай. Иштта хир ду церан хьал боху. ТӀаккха من فوائد الآيات, аятийн пайданаш боху, أهمية الأمن في الإسلام. Маршо юй ислам динехь, цунна и коьрта хӀума хилар. ШолгӀаниг, الرياء أحد أمراض القلوب. Рияъ, моттаргӀанаш лелар. Иза деглий, деган цамгаршех ю хьуна боху. وهو يبطل العمل, цу Ӏамала йохайо, показуха аьлла, суннат аьлча. مقابلة النعم بالشكر يزيدها. Ахь хьайна Дала делла ниӀматашна дуьхьал шукр дича, АллахӀа и ниӀматаш совдоху. ТӀаьхьарниг, كرامة النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лераме хилар, على ربه, шен Далла, АллахӀна и лераме хеташ хилар, цуьнан сий долуш хетар, وحفظه له, АллахӀа и Ӏалашвеш хилар, وتشريفه له, цо цунна лерам беш хилар, في الدنيا والآخرة, дуьнен чохь, эхартахь. Тафсир дарс чекхъелла вай. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد.